Maaelujutud. Tere tulemast kuulama Maaeluvõrgustiku taskuhäälingut Maaelujutud. Minu nimi on Reve Lambur ja töötan Maaelu Teadmuskeskuse Maaeluvõrgustiku teenistuses. Tänaseks teemaks on maal elamise päev ja saatekülalisteks on juba staažikad maal elamise päeva koordinaatorid, kes seda külastussündmust oma vallas korraldavad. Varje Paaliste Lääne-Nigula valla kultuuri- ja sporditöö peaspetsialist ja Sirli Pippar Elva valla arendusspetsialist. Maal elamise päev on külastussündmus, mis sellel aastal toimub 7. korda. Ja tavapäraselt toimub ta septembrikuu 3. laupäeval, nii ka sellel aastal 20. septembril. Tegemist on justkui avatud maavaldade päevaga. Kui meil on juulis avatud talude päev, mis sellel aastal toimub 11. korda, ja aprilli lõpus toimus avatud kalasadamate päev juba 8. korda, siis maal elamise päeva traditsioon on juba 7-aastane. Saab sellel aastal 7-aastaseks. Lühidalt maal elamise päevast. Tegemist on külastussündmusega, millega soovitakse tuua esile maapiirkondades elamise eeliseid. Kutsutakse või näidatakse, millised on maal eneseteostuse võimalused ning külastuspäeva raames saavad külastajad oma silmaga veenduda, et maal elamine ja töötamine on küll linnast erinev, kuid loomulik ja nauditav elustiil. Aga asja juurde, et uurime spetsialistidelt, kuidas on siis maal elada ja kuidas on korraldada maal elamise päeva. Aga alustuseks küsimus, mis ei ole seotud maal elamise päevaga, vaid üleüldiselt eluga maal, et palun, ja siis rääkige lühidalt ka endast, et miks on hea maal elada ja kuidas te üldse maale sattusite? Et alustame, Varje, sinust. Tere, hea kuulaja! Mina olen see inimene, kes ongi terve elu elanud maal, õppinud küll vahepeal linnas, aga miks on maal hea elada? See tegelikult on elustiil ja kes on nagu terve elu maal elanud, siis on väga keeruline lahti mõtestada, et miks seal hea on. Kõik on hea. Ruumi on, inimesed on samas lähedal, turvatunne on ja tegelikult ka eneseteostus on väga hästi võimalik. Et mina ei kujutaks üldse ette teistmoodi, aga kindlasti need inimesed, kes on linnas, ütlevad vastupidist, et nemad ei kujuta ette, et nad suudaksid maal üksinduses elada ja kõik ei ole 5 minuti kaugusel. Aga ma julgustan linnainimesi tulema maale vaatama, tutvuma. Maal elavad ka täiesti normaalsed inimesed. Kus sa täpsemalt muidu elad? Ja kas sa oled kogu aeg ühes samas kohas elanud? Mina elan Läänemaal. Minu kodukohast saab 15 minutiga kuurortlinna Haapsallu. Seda kõik teavad, kus on Haapsallu. Ja 50 minutiga Tallinna linna piirile. See tähendab, elan Lääne-Nigula vallas, Linnamäe külas ja minu kodukoha või ütleme lähima ümbruse elanike hulk on suurusjärk 1000 ja natuke peale. Et seda ma loen nagu oma igapäevaelu kogukonnaks. Aga valla mõistes, töö mõistes on meie kogukond 7000 inimest ja 100 peale. Ja seal on omad head ja omad vead. Aga igapäevaelu on sellises väikeses 1000-pealises kogukonnas. Ja valla ametnik oled sa olnud terve oma elu? Päris terve elu ei ole olnud, aga väga pikalt. Ma olen omavalitsuses olnud erinevates rollides. Kui olid veel need niinimetatud väikevallad, siis ma olin abivallavanem hariduse, kultuuri ja ütleme selliste teemadega ja ühinemiste, me oleme 2 ühinemist teinud läbi. Ühinemiste järgselt siis tegelenud sotsiaaltöö ja hariduse juhtimisega ja nüüd siis olen tegelikult tagasi oma selle valdkonna juures, milleks ma ka kunagi õppisin, et tegelikult olen ma õppinud ikkagi kultuuri
korraldust. Et nüüd olen tagasi, aga kuna kultuur on nii lai mõiste, see hõlmab kõik eluvaldkondi, siis tegelikult puutun kokku väga erinevate teemadega. Väga põnev. Ja Sirli, milline on sinu lugu ja mis on sinu mõtted maal elamisest? Tere ka minu poolt, et mina võib-olla siis ka tutvustan enne, et kus ma siis õigupoolest elan, et mina olen see inimene, kes elab küll maal, aga mitte niimoodi nagu üksinduses, nagu Varje siin mainis, et maal elamine, see võib-olla mõne inimese jaoks võrdub just kui nagu kuskil üksinda talus elamine, et siis tegelikult mulle meeldib öelda, et Eestis tegelikult see maapiirkond tundub just kui kõik suurlinna välised piirkonnad, ehk siis me olemegi kõik üks suur maa ja mina elan hetkel siis väikelinnas Tõrvas, kuhu ma olen tagasi läinud pärast 9 aastast Tallinnas elamise kogemust, käisin seal koolis, töötasin, kuni sain siis oma esimese lapse ja otsustasin, et ma lähen nüüd tagasi ikkagi selle tugivõrgustiku juurde, et kus mul on ikkagi ema-isa, kes saavad vajadusel lapsi hoida ja püüan seal pool nagu siis hakkama saada, et senimaani sai iga nädalavahetus nii-öelda maale pendeldatud ja käidud, et oma hobidega tegeleda, et sellega ma olen täitsa nõus, et maapiirkonnas kindlasti lisaks sellele looduskeskkonnale, sellele mõnusale olemisele, mis sul seal võib-olla ka väikelinnas võib olla, et sul on seda eneseteostusvõimalust ja meil on Tõrvas super äge kogukond, kellega me oleme teinud Tõrva raadio ja see on nagu asi, mis toob inimesi ka kaugemalt ikkagi tagasi, et kui sul on mingid hobid, millega sa oled varem kokku puutunud, siis mina julgen öelda, et ma terve selle aja, mis ma pealinnas elasin, ma ikkagi olin kogu aeg oma nagu kodukohaga seotud. Ja teisalt täna see, et ma töötan Elva vallas, mul on poole tunni kaugusel on töökoht kodust, ja see kulgeb läbi maaliliste metsade, et selline mõnus hommikune sõit, võib-olla rutiini seadmine on ju, et hommikul juba lainestad ennast ja õhtul lainestad teistpidi kodusele elule, et see selline, ütleme, et need vahemaad nagu ei ole väga mingid määravad, ja mulle meeldib ka see, et me Eesti kontekstis meil on tõesti nagu see võimalus, et sa elad ühes kohas, töötad teises kohas ja võib-olla teed seda kõike ka kodukontoris, et see on nagu nii hea võimalus meil ennast teostada. Et sellised esmased mõtted minu poolt. Aitäh. Aga nüüd minna nagu vallatasandile, et seal, kus te siis igapäevaselt töötate, et mis teeb ühest vallast paiga, kuhu inimesed tahavad tulla ja ka jääda? Ja millised on teie vallas viimaste aastate rahvastikutrendid, kas on pigem inimeste arv kasvanud või kahanenud? Kas mis noored teevad, et kas nad tulevad tagasi mingi hetkel, nad kindlasti lahkuvad, aga kas nad otsustavad ka siis tagasi tulla? Mina vaatasin seda võrdlust Elva vallas eelmise aastaga, siis plussis on huvitavad vanusegrupid, et on seal 40-ndates inimesi tulnud juurde valda ja on väikelapsed, ehk siis kuni 5-aastased, et võib öelda, et väga tugev laste tulek on meie valda, et ei saa öelda, et sünnid oleksid plussis, ei ole, ikka suremus on suurem, aga selles mõttes on nagu rahvastikus on näha, et sellised keskealised pigem on nagu viimase aastaga juurde tulnud. Et otseselt me nagu sellistel noorte kojutuleku koha pealt ma ei oskagi öelda, et kuidas see lugu on, et on nii ja naa, et seda rahvast ikkagi liigub, aga võib öelda, et Elva valla rahvastiku arv on üsna stabiilne, et meil on seal 14 000 ja peale ja kui ta siis kõigub aastaga, siis ta kõigub kuskil 100 ringis, et mitte rohkem, et sellist drastilist rahvaarvu langust või tõusu praegu ei ole. Ja mis teeb võib-olla ühest vallast sellise hea elukeskkonna on kindlasti on ju see, et sul inimestel on ikkagi kõik see eluks vajalik on olemas, et on töökohad, see on ju peamine, et on ikkagi koolid, lasteaiad, poed, ei pea olema kaubanduskeskused, neid on meil lähedal Tartuski palju, et kõik selline ja kultuurielu kindlasti inimesed tahavad on ju oma kogukonnas kaasa lüüa, käia oma kodu lähedal sündmustel ja tulla välja, et ma arvan, et sellised asjad, et enne kõike alustada võib-olla töökohtadest, mis on nagu ilmselt üks põhjus ka inimestel, miks nad tulevad üldse valda.
no Lääne-Nigula on selles mõttes natukene eristub ja tore, et eristub. Elva on ikkagi, me võime öelda, kergelt linnalisem piirkond. Et Lääne-Nigula on sügavalt maapiirkond. Meil on 8 väga selge identiteediga keskust, endised väikeomavalitsused, ja meil ka vahemaad on nagu valla kontekstis üsna pikad. Ja sealt tulenebki see, et see rahvastiku trend, et meil on piirkondi, kus me oleme heas mõttes hädas sellega, et ei jagu lasteaia ja koolikohti, ja samas võib olla 40-50 kilomeetrit eemal kogukonnakeskus, kus on, ütleme, püsielanikke jääb vähemaks ja pigem leiavad sinna tee suvitajad ja suveinimesed, mis ei ole ka üldsegi muidugi halb. Et meil on selles mõttes hästi nagu lapitekk. Aga tegelikult Sirli juba ütles sellega ära, et omavalitsuse vaates on ikkagi see, et sul peavad olema inimesele igapäeva elamiseks need tingimused, mida ta tõesti igapäevaselt vajab. Seesama lasteaed, kool, et meditsiiniteenus oleks võimalikult lähedal, et on raamatukogu, et on koht, kus inimesed saavad kokku tulla. Kauplusega on tore see, et kui ikka öeldakse niimoodi, et millegi pärast arvatakse, et kaubanduskeskus. Teate, inimestel ei ole see kaubanduskeskus üldse oluline. Mida mina olen täiesti igapäevaelus näinud, on see, et kui suveinimesed lähevad pühapäeva õhtul, sõidavad Tallinna poole ja siis nemad külastavad seda maapoodi, sest nad ütlevad, et see on tohutu aja kokkuhoid. Ja kui see maapood on nagu hea igapäevaks vajalike asjade varustatusega, siis see on ka täiesti hästi. Et sellised elementaarsed võimalused ja kus ma nagu näen, ütleme summa summarum, kui me arvuliselt peale vaatame selle 7000, suurusjärgus 7000 inimesele, siis ega seal selliseid drastilisi liikumisi või muutusi vanusegruppides ei ole, et ikkagi 65 pluss praegu viimase, ütleme 3 aasta tagasi vaates natukene see protsent on suurenenud, aga tegelikult, kes on tagasi tulnud, kes mõnes mõttes on neid maaomavalitsusi natuke päästnud ja toonud sellist uut hingamist, on tõesti see vanusegrupp, mis on täna 30–40. Ja ega siis maal ei ole ka väga kerge päris nullist tulla ja seda, ütleme, kinnisvara leida, ehitada, kodu soetada, et valdavalt ma ütlen, et need on, meie nimetame neid niinimetatud tagasi tulnud pereloonud soomepoisteks. Et nende osakaal on tegelikult märgata, et kui nad jõuavad sinna maale või jõudsid sinna maale, et nad oma pere hakkasid ikkagi looma, siis päris paljud pöördusid tagasi, eriti siis need, kellel oli kuhugi pöörduda. Vanemate, esivanemate maad, majad ja see on praegu nüüd see hulk aktiivses eas inimesi, kes on ka, ütleme, kogukondliku ellu kõige suuremad panustajad. Et see on väga-väga tore ja eelistatult ongi praegu, mida ma näen, arengus eespool need kogukonnad, kus on ikkagi oluline selle 30-40, ütleme, see vanusegrupp. Nendel on pered, seal on lapsed ja need tegelikult annavad tooni ka sellele piirkonna ja kogukonna arengule. Jah, et eks väga oluline on siis lasteaedade, eelkõige lasteaedade olemasolu selles piirkonnas. Ja lasteaedade ja
ütleme sellise ajaasustusega omavalitsus nagu Lääne-Nigula on, siis me ei saa vaadata ka sellisena, et loeme kokku tervikuna, meil on vallas nii ja nii palju lasteaiakohti ja mis mõttes, et me ei tee neid juurde, jagub küll, arvud näitavad, et jagub, me ei saa sellist lahendust kasutada, sellepärast et sellel perel peab olema ka reaalses elus mugav seda teenust kasutada, et see tuleb ka läbi mõelda, et see on omavalitsuse jaoks sageli kulukas, aga see loob selle tingimuse, et see pere saaks seal maal elada, et need inimesed saaks seal maal elada. Et nõnda on, jah, me peame lähenema natuke loomingulisemalt ja ikkagi hästi inimese keskselt. Mulle meeldis see, et Varja tõi välja selle kinnisvara puuduse, et tegelikult jah, tõesti teil seal ilmselt ilmestab väga selgelt, et kui sul ei ole ikkagi kuhu tagasi minna, siis ega väga raske on mingit maja või elupinda leida sellist, mille sa saad ka näiteks kiirema ajaga korda teha, et praegu tõesti need laenutingimused ja noortel üldse laenu võtmine, et need on nagu suhteliselt keerulised, et ma võin öelda, et meil on nagu pigem siuke, ütleme, praegu on nagu mugavuse ajastu rohkem, et kui sa leiad sellise maja, kuhu sa saad kohe sisse kolida, siis oleks nagu väga hästi, aga minu meelest praegu ei ole nagu Elva vallas ka väga palju selliseid krunte või kinnistuid, kuhu üldse nagu, ütleme, isegi seda maale üksinda elamist nautima minna, et kinnisvaraga on jah, suhteliselt keeruline, aga no Elva linnast ikka leiab. Ehk siis atraktiivsetesse maapiirkondadesse, kus tegelikult inimesed tahaksid tulla, mis on näha, et seal juba inimestel on nii tore ja äge olla, et siis tegelikkuses on ikkagi juba keeruline sinna veel mahtuda, kui sul tõesti ei ole seda puuga rahakotti seljas, et see maalapikene kusagile osta. Et ma mõtlen, et üks lahendus oleks kindlasti need kortermajad, mida vallad võiksid teha, aga see on jälle väga suur teine teema, mis on ju ka kogu aeg arutluse all, ja üüriturgu põhimõtteliselt tegelikult ei ole. Et see on ka hästi raske teema maapiirkondades minu meelest, et oled sa linnas või maal, et ikkagi sellist, ütleme, mõni tahaks lihtsalt maja üürida, et ei tahagi osta, et siis selliseid võimalusi on tegelikult väga vähe. No mis kogemust saan mina jagada, on see sama minu kodupaik Linnamäe külla tegelikult tehti ju eraettevõtja initsiatiivil ja vallaga koostöös KredExi meetmega üürimaja täiesti maale, ennekuulmatu. Sellele eelnes see, et oli tegelikult väga põhjalik eeluuring, et mis see nõudlus on, ehitati 18 korteriga tuttuus korterelamu, selle mõttega siis, et olekski kaugtöö tegijatel võimalus tulla ja see on nüüd 3-4 aastat tagasi. See maja täitus hetkega noorte inimestega ja tegelikult ta esimene ring täitus sinna nende inimestega, kellel oli plaan juba ka mõnel mingi võimalus lähipiirkonda ehitada. See oli nende maandumiskoht seal, samas said nad natuke lisaaega, et oma ehitusega edasi minna. Ja tänaseks on seal juba sisuliselt teine ring inimesi. Üks seltskond on ära liikunud oma kodudesse, aga mis jällegi on ju loonud selle, et need inimesed töötavad seal lähipiirkonnas, aga selleks, et saaks, ütleme, maale sellist üürimaja ehitada, selleks peab olema see taust, et inimestel, kes väljast poolt seda nagu vaatavad, mõtlevad, see kogukond, see piirkond, see omavalitsus peab tekitama huvi ja usaldust. Et ma hakkan üldse edasi nagu mõtlema. Et see tegelikult on nii selgelt seotud lähiümbruse teenustega, enesearengu võimalustega, laste arendamise võimalustega, et see tegelikult on üks elukeskkonna tervikpakett, mis on vaja nagu kokku siduda, et julgeda selliseid otsuseid teha, et katsetada nende üürimajadega. Aga ma usun, et see on tulevikus ikkagi üks väljund,
kuidas me saaksime nooremaid inimesi maale tuua, sest tõepoolest no ei ole võimalik, kohe kõigil nooremas eas ei ole seda puuga rahakotti seljas. See on Linnamäe külas, on ju? See on Linnamäel, jah. Ja seal on ilmselge näide, kuidas üks areng mõjutab teist. Ja tõesti, rahvaarv on viimase 5 aastaga suurenenud piirkonnas kuskil 120 inimese võrra, mis ühele väike piirkonna, ütleme 1000-lise elanikkonna arvuga piirkonnale 100 inimest suurenemist on väga suur hulk. Ma ka soovitan seda näidet kas valdadel, ja eelkõige valdadel tegelikult uurida, kes pole veel kuulnud sellest Linnamäe näitest, et see on nagu väga hea näide, et kuidas üürimaja tegelikkuses ikkagi väga toimib. Aga kui minna nüüd kogukonna teemade juurde. Tegelikult ennem kogukonna teemad, mul on see küsimus ka veel, et seoses töökohtadega, et kuidas te tunnetate, kas kaugtöö on ka toonud inimesi juurde, et kuidas kaugtöö on mõjutanud maal elamist? No see on hea küsimus selles mõttes, et on nagu selline asi, mis võib olla nagu väga välja ei paista, et kui palju siis on meil päriselt neid inimesi, kes kuskil ühel või teisel pool teevad kaugtööd, et ma võin tuua nagu COVID aja näidet, on ju, siis me ilmselgelt teame, et väga paljud tegid kodukontorites tööd ja tulidki rohkem maale. Tänaseks on näha see, et need, kes jäid ja võib-olla on nagu olnud rahul selle maal elamise võlude ja valudega, sest et nagu kõik ei ole alati võib-olla nii hästi, on ju, et kui me linnas on ju, et meil on kõik teatrid, kultuurikeskused, kõik asjad on 2 sammu kaugusel, et siis maal sa natukene pead paraku vaeva nägema, et kuhugi üldse jõuda. Et üldiselt, ma ütlen Elva valla puhul näiteks mina täna ei tea, kui suur see arv on, kui palju inimesi siis käib Elva vallast väljapoole tööle ja kui palju teevad igapäevaselt kodukontorit, aga ma julgen öelda, et see arv on ikkagi natukene läinud siis tagasihoidlikumaks, kui ta oli COVID ajal, sest et paljudel ikkagi see kodus olemine, kodus töötamine ei sobi neile. Et ka enda tutvusringkonnast võin öelda, et inimesed on erinevad, mõni ütleb, et ma ei saa kodus üldse mitte midagi teha, et ma teen nagu hoopis teisi asju kui kõike muud kui ainult tööd, et siis mina võin enda seisukoha pealt öelda, et ma saan kodus nagu palju rohkem tööd ära tehtud, sest et kontoris on hoopis teistsugused mured ja pead inimestega suhtlema ja mis ongi nagu väga tore. Aga et just see, et kui palju see nagu arvuliselt on, et võib-olla kui sellesse arvu nagu rohkem süveneda, kuidas see ränne nii-öelda on, et siis ma arvan, et meil on sellist Tartu lähedust, see kindlasti annab juurde, et mõned päevad käidki Tartus kontoris ja ülejäänud aja oled näiteks Elvas või kuskil Elva valla piirkonnas, et meil on neid piirkondi 5 ja meil on tegelikult ka selline, et meil on linn ja ülejäänud on siis alevikud ja endised vallad, ühinemiseelsed vallad, et ikkagi nagu valla pind on suur, et sa saad igasugust maastikku seal nii-öelda katsuda, et aga jah, enda seisukoha pealt ma ütlen, et on väga tore, kui on tööandja on paindlik ja sa saad elada ühes vallas ja töötada teises, on ju, et sa ei pea kõige täiega eluga üle tulema, mis ei ole ka üldse välistatud, et täna juba Elva vald meeldib nii väga, et võiks nagu vabalt juba seal elada. Ja tegelikult on meil sama trend. COVIDiga võrreldes on näha tegelikult tagasiliikumist kodukontoritest, äraliikumist, et kes jäid, need on nüüd jõudnud ka oma elu kohandada nagu alalisemaks, aga pigem on minu tunnetus on see, et kaugtöö tegijaid on rohkem ikkagi nende hulgas, kes tänaseks on need nooremad omale maale kodu leidnud. Et nemad on selle tegelikult teadvustanud, mil moel nende töötamise võimalused on. Mõnes piirkonnas on tegelikult ka tekkinud sellised büroopinnad, siis kuhu on võimalik minna kaugtööd tegema, et sa saad füüsiliselt kodust nagu välja minna ja
ütleme suhtlemine ja kõik see sinna juurde on siis veel pluss, aga ja arvuliselt ka ma ei oska öelda, see on tunnetuslik tuttavate, ütleme, kogemustele tuginedes, et see seis ei ole jäänud, mis oli COVID-i ajal. Et see on muutunud ja tegelikult on ju laias plaanis ka ju tervikuna ka väga palju juba ju tööandjatelt sõnumeid enam ja enam, et ikkagi tegelikult oodatakse inimesi kontorisse, et seal on omad plussid kindlasti tööandja poolt ka, et miks see on parem. Aga ütleme, see on küll, et vahemaa 100 kilomeetrit hommikul tööle sõitmiseks ja 100 kilomeetrit õhtul koju tagasi sõitmiseks ei ole juba ammu aastaid mingi probleem. Et ütleme, et põhimaanteed on meil ju ikkagi nagu üsna heas seisus ja see ei ole enam nagu üldse teema. Nii, aga siis kogukonna juurde. Et viimastel aastatel on kogukondade olulisest ja tähtsusest hästi palju räägitud, mitte ainult kriisiolukorras, vaid üleüldse igapäevaelus ka, et tugev kogukond tegelikult loob tunde, et sa ei ela lihtsalt kohas, vaid sa lausa kuulud kuhugi. Et kuidas vallad toetavad või millist rolli vallad mängivad kogukondade kohalike või vastupidi, millist rolli mängivad kogukonnad ja ettevõtjad valdade töös? Et kuidas te koostööd omavahel teete? Kas teil on loodud mingisugust komisjonid või jah, milline see koostöö teil on kogukondadega? Meil on vallas loodud piirkonnakogud, kes siis on nõuandvaks organiks soovi korral vallavalitsusele. Need küll ei ole sinna kuulumiseks ei pea sa kuuluma kuskil MTÜ-sse ja ta ei ole ka ise ju eraldiseisev MTÜ, et need on nagu rohkem selliste, ütleme, dokumentide koha pealt nõuandav organisatsioon. Siis meil on ettevõtjatega on siis nii, et loomeettevõtjad oleme me võtnud hästi sügavalt fookusesse neid toetada. Ettevõtjatega vallavanem teeb kohtumisi, kui selleks vähegi võimalus tuleb. Et saada kokku arutada probleeme, seal on samamoodi, et meil on ettevõtjad siis tulnud, on selliseid tööstusettevõtteid rohkem, kes toovadki väljast poolt tööjõudu ja siis neile näiteks üürimajade ehitamise sellist temaatikat arendada või transpordiküsimusi lahendada ja kõike seda poolt. Et need nagu käivad kuidagi eraldi pigem, et me nagu suhtleme ettevõtjatega eraldi ja siis kogukondadega eraldi, et kogukondade osas meil on sellised, ütleme, väga tihedaid kohtumisi MTÜ-de tasandil, et me neid kokku kutsuksime ei ole. Et rohkem suhtleme meili teel, saadame ühislisti üleskutseid, projektitoetuste taotlusi, kuhu on vähegi võimalik siis taotlema tulla. Ise vald toetab suurprojekte, väikeprojekte, et sellist nii-öelda oma algatust ja kultuuritegevust ikkagi nagu toetatakse. Ja kuna meil on vald on hästi suur, siis tegelikult sellist nagu ühest arenguetappi on väga raske välja tuua, et need valla piirkonnad on ka erinevad, et mõnes piirkonnas on rohkem selline külategevus arenenud ja tuleb rohkem ta nagu esile, et selline kogukondlik tunnetus on parem ja mõnes on siis ka see liitumine natukene nagu teinud oma töö ja võib-olla külade ja kogukondade eestvedajad on natukene eest ära väsinud ja võib-olla ka ära kolinud, et siis seal piirkonnas peaks siis justkui nagu vald andma selle abikäe. Ja mina julgengi öelda, et siinkohal ma loodan, et ma varjalt sõnu suust ära ei võta, aga ma jõuan nagu tänase selle põhiteemani, et see maal elamise päev, see nagu meie vallas on nende kahe siis nii kogukondade kui ettevõtjate ja valla liitmise kohaks. Et see on nagu üks tegevus, millega me kindlasti nagu, mis on nagu aastas korra, aga ma võin öelda, et see on üks selline, mis tõesti ka nagu välja paistab ja on osalejatele kõigile kasulik ja vallale samamoodi, et ma usun, me saame sellest rääkida. Ja mul on ka hea meel, et me sinna jõudsime, sest see on üks väga hea võimalus tervikpaketis turundada, luua suhteid, tutvusi, see maal elamise päev. Aga ettevõtetega, ettevõtjatega Lääne-Nigulas on sama,
see on meil nagu tõsisemalt fookusesse võetud eelmisest sügisest, kus me oleme korraldanud siis ettevõtjatele sellise teadmiste jagamise päeva, kus olid nagu väga ägedad oma ala tegijad ja siis veel eraldi kohtumine oli siis vallavanemal vallaettevõtjatega, et ikka neid igapäevateemasid siis sellises ringis arutada, aga Lääne-Nigula on selles mõttes natukene nagu teistmoodi ka, et meil on Lääne-Nigula sees ju 8 osavalda ja igal osavallal on oma osavalla kogu. Jah, me võime öelda, et seal on natuke poliitiline maik ka juures, sest see on üles ehitatud nõnda, et sinna siis satuvad inimesed, kes on kohalikel valimistel kandideerinud. Aga teisipidi, kui me selle poole nagu kõrvale jätame, siis ega siis meil ju kogukondades ka, need kandideerijad tegelikult on ju aktiivsed inimesed. Muidu nad ju ei lähe sellise koha peale. Et nad on sageli ikkagi eestvedajad ja osavallakogud on siis see foorum, kus igast ütleme, kogukonnast peaksid siis need olulised sõnumid sedakaudu jõudma ka vallani ja seal ka sageli ju pakutakse lahendusi ja ideid, et kuidas ühes või teises piirkonnas asju ajada. Kui meil oli väiksem vald 3 ühinenud vallaga, siis me korraldasime ka MTÜ-de ümarlaudu. Hetkel me ei ole neid enam korraldanud ja seda väga praktilistel põhjustel, sellepärast et ülikeeruline on, kui sul on 40-50 MTÜ-d, kes vähemal rohkemal määral tegelevad vaba aja, külaelu, kõik spordi, mis iganes teemadega, ja siis lihtsalt neid kokku saada sellisena, et sa niisugust lausinformatsiooni sellisel kujul jagad, et see tänasel päeval enam ei tööta. Meil on oma iga kuu ilmuv veebiajakiri või ütleme infokiri, et sinna jagame informatsiooni ja ikkagi nende eestvedajate ja siis osavallakogude kaudu tegelikult on see põhifoorum, kus tuleb see informatsioon nagu niinimetatud valla keskkontorisse. Samamoodi omad projektitoetused on nii nagu igal pool, et siin me ei erine küll oluliselt. Meil on küll see vaba aja teema ja kultuuri teema on küll selline, et kui me nagu vallavaatest valla asutustena vaatame, et meil on 2 klassikalist kultuurimaja, üks on valla ühes otsas Noarootsis, ütleme Pürksis, teine on täpselt teises otsas Kullamaal, vahemaa on pea 100 kilomeetrit, siis ja keskpunktis Linnamäel on siis Oru kultuurisaal, mis on suhteliselt või väga uus ehitis ja toimib isemajandamise printsiibil, siis ma tahan lihtsalt sellega seda öelda, et meie selline eneseteostuse kultuurivaldkonnas võimalused ja on ikkagi väga palju kodanikuühiskonna ja selliste eestvedajate õlul ja me peame seda nagu hästi-hästi hoidma neid ja toetama, et nemad ei väsiks ja otsima neid lahendusi, et kuidas nendele toeks ja abiks olla. Jah, ma olen väga nõus, et see, kas küla elab, see sõltub väga mingist, kas sageli ainult ühest inimesest. See on nii kurb, kui see ka ei ole, aga nii kahjuks või õnneks on, et tore, kui neid särasilmseid on, aga nad igale poole ei jagu, jah. Ja see on, sageli ta on ühe inimese eest vedada, aga see on paratamatus. Sest et asjad ei hakka toimima nõnda, et omavalitsus, seal võib olla neid töötajaid ei tea kui palju. See ei toimi nõnda, et sa sõidad sinna kogukonda kohale ja ütleme, et nii, nüüd me hakkame koostööd tegema. Nüüd me teeme seda, teist ja kolmandat. Need asjad ei käi päris elus niimoodi. Ma olen ka nõus, et ülevalt alla nagu ei saa tegelikult seda tekitada, et ma ütlen, me oleme Elva vallas ka nende piirkonnakogudega nagu näemegi seda sama, et nad on tegelikult valla poolt ellu kutsutud
ja nad toimivad täpselt nii, kui palju on sul neid sütitavaid teemasid kogukonnas, et kui seal on mõne, ma ei tea, kooliastme sulgemine teemaks, siis on see piirkonna kogu aktiivsem ja kui ei ole selliseid teemasid parasjagu, siis nad nagu ei tulegi kokku ja ei peagi midagi arutama seal, et ta võib-olla jah, ütleme, vald ei saa nagu ka seda küla aktiivsust nagu väga seal tõesti tõsta, et saab toetada ja tunnustada, seda me teeme ka ja tõstame esile neid aastakülasid, kui neid vähegi kuskilt silma paistab, et lihtsalt võib-olla julgustada ka inimesi rohkem, et kui te oletegi maal, siis vaadake, kes teil need naabrid on ja et kuidas saaks ikkagi koos seda ühist küla asja ka ajada, et tänapäeval ma saan aru, et inimestel on oma koduaeda ka võimalik mänguväljakuid ehitada ja võib-olla selliseid, ütleme, palliväljakuid, et ei peagi enam kuskil külaplatsil koos käima, aga noh, idee poolest tegelikult, kui te seal ühes külas elate, siis lõpuks see võrkpalliväljak võib olla see asi, mis teid seal lõpuks nagu koos hoiab ja see selle keskkonna nagu toredaks teeb, et jah, need inimesed, kes maal elavad, tegelikult paraku nagu ise teevad selle kogukonna töö. Me hiljuti korraldasime ühe podcasti vaid webinari teadlase vaade, et Kairi Tilga rääkis kogukonnast ja demokraatiast. Aga siis tema tõi niisuguse väljendi nagu ankurasutus, ehk noh, miks mitte on ju, et see noh, ankurasutus eelkõige just nagu raamatukogud, et kasutada neid kohapealseid raamatukogud rohkem ära, et seal igast üritusi korraldada ja see on see koht, kus rahvas kokku tuleb, aga tegelikult ankurasutus võib olla ka mingi hästi aktiivne ettevõtte selles vallas, mingi väike ettevõtte, kes tõesti tahabki, et see küla elaks. Et see ankurasutuse mõte mulle väga meeldis, et seda ma arvan, et me maailmavõrgustikus seda üritame kuidagi, püüame seda esile ka tõsta, et inimesed hakkaksid mõtestama, et aga äkki mina olengi see ankur oma külas on ju, ja äkki see nagu aitab tal ka natukene seda mõtestada seda tegevust, mida ta teeb siis. Meil Elva vallas ma julgen öelda, et noh, meil on küll igas piirkonnas on oma kas siis seltsimaja või rahvamaja, et neid nimetatakse erinevalt. Et ma julgen öelda, et need on need kohad, kus siis saab ka tegelikult tavaline kodanik tänavalt minna oma abi pakkuda, et kuulge, mul on selline mõte, et teeme sellise õhtu, näiteks kutsume siia mõne kirjaniku ja raamatukogud on ka meil valdavalt sellised kohad ikkagi, mis on nagu igas piirkonnas olemas. Et selles mõttes nagu meil pinnast puudust ei tule, et lihtsalt aktiivsed inimesed ilmutage end. Jah, et juba ütlesite, et see maal elamise päeva, selle osalemise kasvu vallale ta on liitnud teil need kogukonnad, et ongi nagu valla, ettevõtjad ja MTÜ-d oma vahel just nagu kokku toonud. Aga mis kasusid te veel oskate välja tuua, et miks võiks või peaks üks vald, üks maavald sellel päeval osalema? Et mis need kasud on? Mina julgengi kohe tuua need 2 erinevat punkti välja, et kui me kunagi Elva vallaga alustasime, siis esimese aasta juures muidugi mina ei olnud ja 1 aasta me oleme vahel jätnud ja me oleme siis sellel aastal minemas 6. aastat maal elamise päeval välja. Et kui alustati, oli selle asja eesmärk peaasjalikult ikkagi see, et tuua inimesi siis sinna valda juurde mujalt. Kindlasti on see eesmärk ka täna sama, et näidata seda asukohta sellisena atraktiivsena, toreda paigana, kindlasti rääkida maaelu väga-väga ilusaks ja heaks, aga viimased aastad on tegelikult näidanud seda, et see kasu ongi tõesti just see kohalik, et sinu oma valla piirkonnad saavad siis tuttavaks mõne teise piirkonnaga, mis selles vallas on. Ehk siis Elva vald on lähenenud niimoodi, et me jaotame ikkagi valda, et me ei pane kogu sellel päeval kogu valda siis väljanäitusele nii öelda, vaid me võtame ühe osa sellest ja sinna saad siis minna ja uudistada sealseid tegevusi, ettevõtteid, asutusi, kõike seda poolt. Et see ühtepidi ongi siis tõesti see sisemine kasu, et sinu enda valla inimesed saavad teada, mis sul üldse vallas kuskil on. Ise saad ka targemaks, kui sa oled näiteks vallatöö. Et see on nagu kindlasti üks pool, aga teine pool on see, et noh, mis on ka võib-olla tuleb sellest sisemisest, et meil on nii vähe neid sündmusi tegelikult, kus nagu piirkonnad koos peavad vaeva nägema, ettevõtjad tulevad üldse välja või koolid, lasteaiad kuidagi panustavad, et see on nagu nii eriline või teistmoodi kooslus, kuidas sellel päeval tullakse välja versus näiteks ütleme küla või valla jaanitule korraldamine on ju, et see on jälle teistmoodi, et see on selline kultuuri tasandil, aga et kui me räägime sellisest maal elamise päevast, siis see on nagu kogu valla sündmus, millega nagu kõik võiksid panustada, et meie omavalitsus on kaugemale näha, et
ja noh, siit ma jõuan sinna, et see väljapoole nähtavus ikkagi, et kui te ei ole veel varem oma vallas maalelamise päeva korraldanud, siis tegelikult sellel hetkel, kui see september kätte jõuab, siis kõik raadiojaamad räägivad maalelamise päevast. Lehtedes on toodud välja kaardid, kus on peal rohelised täpikesed, kus maalelamise päevaga vähegi välja tullakse, et tegelikult tagab selle nähtavuse. Ja meil on nagu väga häid näiteid olnud, kus lihtsad asjad nagu näiteks mõisad on meelitanud bussitäitega inimesi meile nagu külastama ja vaatame selle ajalooga tutvuma ja pärast on inimesed väga rahule jäänud. Ja teisalt on ka selliseid hetki olnud, kus siis tõesti maale kolinud pere saab sellelt päevalt, ta saab vallaga näiteks rohkem tuttavaks. Et mul on nii hästi meeles, kuidas noor pere tuli ja sai maalelamise päeva raames küsida küsimusi vallavalitsuselt sealsamas koha peal on, et aga kui mul on küsimus, et kus ma sellise toetusega või kuhu ma pean pöörduma, kui mul on teede asjus küsimusi, et sealt võiks olla näiteks paremini lükatud, on, või kuidas ma üldse lasteaia kohta saan panna, et sellised lihtsad küsimused, võimalus on oma vallal siis minna telgiga välja näiteks kuskile mõne objekti juurde, on, et ei pea olema vallamajas keegi ootama seal päev otsa, et nüüd millal keegi tuleb, et pigem selliseid aktiivseid tegevusi teha, mis kutsuvad inimesi, olgu selleks siis lambapügamine või kartulivõtt või mis seal siis iganes sügisel ägedat teha annab või lihtsalt traktorite näitus, et seal sinna juurde see vald nagu inimesele lähemale tuua. Ma arvan, et see on ka juba nagu väga suur kasu, et tihtipeale pärast tagasisides antaksegi, et noh, mis teile sellest päevast siis nagu meelde jäi. Vot ma sain lõpuks oma küsimustele vastused, või et kuidas te soovite kaasa rääkida, vot sellistel laatadel või maalelamiste päevadel me tahaksimegi nagu käia. Et see on niisugune nagu, ma arvan, hea tunnustus või selline nagu ütleme valla ja kogukonna kokkuviimise asi. Et kui pidada nagu seda silmas, et sa tahad oma vallas nii-öelda enne kõike areneda. Aga ma jätan midagi Varjale ka, võib-olla Varjale on midagi huvitavamat. Ei, siin väga vähe on lisada, et sa rääkisite põhipunktid ära. Aga seda ma küll võin kinnitada, et see ettevõtjate, eriti nende väikeettevõtjate, üksiktegijate ja nende tutvustamine, nende võimalus saada ka omavahel tuttavaks. Et kui me tõesti esimest maalelamise päeva tegime, oligi fookus väga selgelt nagu kinnisvarale, elama tulemisele, aga minu meelest esimese korra järgselt sai kohe selgeks, et tegelikult väga suur kasutegur ja väga suur sihtgrupp on lähipiirkond. Ja see on tegelikult tänaseni jäänud, ja see ei ole üldse halb, aga mis ma tahan siia juurde öelda on see, et see on selline kogukonna, see näitab kogukonna küpsust ja uhkust tegelikult, kes sellel maalelamise päeval, piltlikult öeldes julgevad välja tulla, on valmis välja tulema, nad on kuhugi maale jõudnud, nad on valmis ennast esitlema, nad on valmis ennast näitama, see on nagu nende selline diplomitöö. Sellest kogukonna koostööst nii ettevõtjate kui lihtsalt inimeste omavahelisest koostööst. Ja vald peaks olema väga rumal, kui ta ei oska seda enda jaoks ära kasutada. Et seal on sulle olulised koostööpartnerid tegelikult olemas, natukene nügi toeta ja sealt ütleme see kogukond ja ettevõtja, tema saab tegelikult selle teadmise, et omavalitsus on ka huvitatud, et meie paistaksime välja. Et see on ülihea võimalus luua suhteid, ajada ühist asja ja teisipidi, mis eriti viimasest korrast ma sain tagasisidena, oli see, et need, kes on nüüd osalevad sellel päeval, on need niinimetatud avatud külastuskohad, siis ikkagi emotsionaalselt annab sellise hea tunde siia taha kuklasse, et seda tehakse mujal ka. Mina olen üks osa, minu kogukond, minu vald on üks osa mingist tervikust, mida tehakse üle Eestimaa erinevates kohtades samade põhimõtete, samade väärtustega, me kanname ühist sellist motot, et
see on nagu hästi hea võimalus ja muidugi ütlevad ikkagi need pereettevõtted ja väiksemad tegijad, et nende jaoks on see ikkagi hülija võimalus turunduseks, reklaamiks. Et nad on saanud täiesti käega katsutavat kasu, kellel tellimused suurenenud, kellel majutusi rohkem, mis iganes. Et see on väga ühendav tegevus ja tõesti soovitan kõigil, kes ei ole veel liitunud või ei ole läbi proovinud, tehke läbi. Minu meelest võib-olla seda poolt ka kommenteerida, et nagu mis on see ootus, et ütleme, et kui siin on olnud küsimus, et palju te siis ikkagi selle maal elamise päeva raames nüüd uusi elanikke saite endale, et siis tihtipeale tegelikult see kasu võib tulla nagu järellainetusena, et sa ühel aastal käid, nagu me oleme siin, meil on olnud erinevatel aastatel on olnud ju tegelikult need maal elamise päeva avaüritused ja mina mäletan nii hästi, kui me käisime Orul ja kuidas sellest, ma ei mäleta, kes muidugi seal koha peal rääkis, aga teil räägiti sellest üürimajast ja kõigest ja me vaatasime suutammuli ja mõtlesime, et appi kui äge ja sul jääb see tegelikult aastateks meelde, et kui sa ka kuskil käid, oled lihtsalt külastaja, mine vaata seda, kuidas seda maal elamise päeva tehakse ja võib-olla Kuklast turgatas sulle alles paari aasta pärast, et ma tahaks meie vallas ka midagi sellist teha, et see kuidagi järellainetus on hästi, hästi tugev seal ja ma arvan, et see kohene efekt sellel kolimisel võib-olla ei olegi nagu nii suur, kuivõrd see, et ma tean tulevikus, et kuskil on üks koht, kuhu mind oodatakse, et see oli nii äge, et just see, et kui see päev tuleb sul hästi välja, kogukond jääb rahule, siis tegelikult on see ka kaugemalt tulijale näha, et te tegelikult tunnete ennast väga hästi siin. Et midagi muidugi näitlema, ma ei kutsu kedagi üles näitlema, et elage ikka oma päris elu selles valguses nii nagu ta on, et selle päeva raames ei pea midagi paremaks mängima, et maal elu ongi nii äge nagu ta on. Mina olen ka öelnud nendele, keda me oleme mõnikord ise kutsunud osalema, mõnikord mõni on ise avaldanud soovi, olen öelnud seda, et keegi ütleb, et ma pean nüüd klanima, koristama, ma pean nüüd seda, ma ütlesin, ei, see on maal elamise päev, see ongi see, kui sulle tuleb külastaja, las ta näeb seda, et sa jalutadki kummikutega siin õue peal ringi, sa ei pea oma viimaseid lillepeenreid ära tuunima ja eraldi sügislilli selleks päevaks istutama, et see ongi see igapäevane elu, lõppude lõpuks ta peab ju seda igapäevast elu nägema, kus ta muidu teab otsustada, et ei pea spetsiaalselt klanima. Jah, pane rahvast tööle, kes sulle külla tuleb. Absoluutselt. Ma küsin korras see tehnilise küsimuse ka, et nüüd kui mõni maavald nüüd avastab, et tegelikult see tõesti on käge üritus, et tegelikult tahakski selles kambas olla. Et see võib olla nii enapidi, on ju, et teie puhul on niimoodi, et vald kutsub üles piirkondi osalema piirkonnast aktiivseid ettevõtteid ja või neid MTÜ-sid, aga tegelikkuses võib olla ka ju niimoodi, et ongi aktiivne kogukond, mingi küla leiab, ja vaatab, et meie vald ei olegi avatud. Et siis tegelikult siinkohal pöördungi, et siis pöörduge oma või selle oma valla poole ja öelge, et me tahame ka olla avatud, et üks tingimus on see, et vald peab olema üks osaline selles avatud maal elamise päeval, et siis et see peab käima läbi valla, aga see ei tähenda seda, et vald peaks olema see peakorraldaja, et see peakorraldaja saab olla ka tegelikult see kogukond, kui ta suudab seda nagu teha. Et kuidas on teie see näide on? Teil on vist pigem, et vald on see peakorraldaja või kuidas teil on? Meil on tegelikult Lääne-Nigulas on ka nüüd nende pikkade aastate jooksul juba välja kujunenud sellised olukorrad. On kogukondi, kes ütlevad iga kord, me oleme järgmine kord kindlad, me tahame seda teha, meil on see valmisolek, nad on tunnetanud selle ära, et seal on oma võlu, nendel on omad kasud ja nii on. On piirkondi, kus pead natuke nügima ja suunama ja meil on olnud ka see juhtum, kus meie oma valla sees tegelikult on nädal enne maal elamise päeva toimumist üks külade grupp on öelnud, et me tahame ka, et meil on need kohad lahti või et pane meid ka sinna kaardi peale. No siis tegelikult oli küll nõnda, et pidime selgitama, sest kui on pikad vahemaad, siis ma ütlesin ka, et ma võin teid tehniliselt sinna kaardi peale panna, aga tegelikult see on ebaloogiline, sest inimene ei jõua külastada füüsiliselt.
ja nüüd nad on selleks aastaks siis, ma ütlesin, et ma soovitan teil valmistuda järgmiseks aastaks, siis tähendab selleks aastaks, mõelge läbi, mis te tahate teha ja et need näiteid on nii ja naa, mõnda peab nügima, aga me ei ole tegelikult väga spetsiaalselt öelnud, et nüüd tehke, see tuleb tegelikult piirkondade, kogukondade seest ikkagi rohkem. Et siis on sellel ka teine nagu väärtus. Et seda ei saa vägisi teha. Meie võib-olla oleme just teisiti teinud, et nähes seda, et tõesti kõik vallapiirkonnad, meil on olnud aasta, kus me oleme kõik olnud avatud ja oodanud külastajaid ja siis on seal olnud, et kes on olnud vähem ja siis on külastaja pettunud, jõudnud sinna hiljem ja see koht on juba kinni. Ja et kõik see kogu see manageerimine nagu lihtsamaks tehas, me ikkagi tegelikult oleme kokku leppinud vallas kultuurijuhtide tasandil, et vot seekord on meil Aakre, Rõngu, Hellenurme, Palupera piirkond, see kõik peab mahtuma nii-öelda ühe päeva sisse ilusti ära, kas te teete ühise kohtumise Laada näol, toote kõik ühele platsile kokku või te teete külastuspunktid seal piirkonnas, et nüüd hakkame selle nimel vaeva nägema, kutsume siis need kohalikud MTÜ-d, kohalikud inimesed, särasilmad, kes tahavad kaasa lüüa ja ettevõtjad ühe laua taha ja otsustame ära, kuidas me seda päeva teeme, et me tegelikult ikkagi oleme vallana see juhtpartner, kes siis ikkagi käib üle-eestilistel koosolekutel, toob info nii-öelda valda ja siis saab oma valla meeskonnaga kokku ja lõpuks on siis see meeskond see, kes selle päeva ära korraldab, et niimoodi ta lihtsalt, me väldime seda olukorda, kust keegi tuleb enne üritust, et me paneme ka ennast sinna kaartile, et siis kaart, millest me räägime, on siis Navikapi kaart, on ju, mille järgi külastajad saavad tulla, saavad ilusti näevad objekti, kuhu minna, mida teha, et selle valla siseselt ja üle kogu Eesti tegelikult omale panna teekonda paika, et siis ta paraku võib tekitada sellise olukorra, kus te jääte seal kaardi peal üksikuks punktiks ja võib-olla lihtsalt hoopis pettute selles, et mis see maal elamise päev oli, meil ei tundki inimesi, et tegelikult me ju tahame kõik ühe eesmärgi nimel minna ja tahame, et tuleks maksimaalselt palju inimesi, et keegi ei peaks oma laupäevasel lihtsalt tühja saatma, et sellepärast on see valla, ma arvan, see koordineerimine nagu väga oluline. Et jah, tõesti, ei pea kellegi eest ära korraldama, aga et kui on mingid ühised kokkulepped tehtud, siis on selliseid upse või üllatusi on nagu vähem. Kuna meie saateaega hakkab läbi saama ja õnneks me katsime siis lõpuks ka selle maalelamispäeva teema ära lisaks sellele, et maal on hea elada, et siinkohal siis kutsume üles maavaldasid, kes pole veel seda proovinud teha sellel päeval osaleda, et tõesti, et tehke ennast nähtavaks, see on tunnustus eelkõige teie oma piirkonna inimestele, nad saavad uhkust tunda selle valla üle, kus nad elavad ja muidugi muutuda ka siis nähtavamaks ülejäänud Eestile, ja ka teised näevad, ja tunnevad võib-olla kadedust. Et tõesti, seal ongi hea elada, et hakkavad võib-olla pingutama oma piirkonnas, et me tahame sama head olla, et võib-olla ei tahagi kolida teie juurde, aga kokkuvõttes võidab kogu Eesti, on ju, et kõik me saame siis lõpuks paremaks. Et ja siis külastajatele siis tuletan meelde, et see kuupäev on 20. september, ja selleks on olemas maalelamise päeva veebileht, sealt leiab kaardi kogu info kõikide valdade kohta, et siis ootame valdasid liituma ja külastajaid külastama. Ja et aitäh kuulamast Maaelu jutud taskuhäälingut ja kõik varasemad saated on ka leitavad siis Instagramist, YouTube'ist, Spotify'st ja SoundCloud'ist. Aitäh teile!